Pamiarsa, pawangunan ring tatiga tempat pengolahan sampah terpadu utawi TPST ring Denpasar pacang kadadosang selah pamargi yening TPSA Suwung katutup. Saking kawentenan tatiga pawangunan TPST kantos mangkin wau asiki sane kalaksanayang uji coba. Pamargi uji coba wau kamargiang ring TPST Kesiman Kertalangu. Raris malih kalih TPST inggih punika Padang Sambian Kaja miwah Tahura Suwung durung kamargiang uji coba. Kepala Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan Kota Denpasar Ida Bagus Putra Wibawa maosang, rauh mangkin sampun wenten TPST sane kalaksanayang uji coba. Risampun wenten pawewehan saking Kementerian PUPR. Sakadi kauningin, TPST sane magenah ring Kesiman Kertalangu, ring panguntat Desember warsa 2022, naenin pacang kalaksanayang uji coba operasional. Nanging ring pamargiannyane, operasionalnyane nenten langsung 100% saking kapasitas pengolahan sampah. Punika mawinan, uji coba kamargiang wantah 30% saking kapasitas pengolahan. Kapasitas pengolahan sampah ring TPST Kesiman Kertalangu kantos sama 50 ton arahina. TPST puniki kakelola olih PT Bali Citra Metro Plasma Power, BCMPP, sane sampun menang tender ring galahe lintang. Sistem pengelolaan TPST inucap ngangge sistem kontrak payung salami 20 warsa. Proyek pawangunan TPST puniki kamargiang Kementerian PUPR nglintangin Dirjen Cipta Karya antuk nglaksanayang pawangunan PT Adikarya Persero Tbk dados kontraktor miwah PT Bemako Reka Prima JV serta CV Indra Cipta Konsultan dados konsultan supervisi. Pawangunan TPST kamargiang ring tetiga genah ring Kota Denpasar, inggih punika ring Tahura Suwung, Desa Kesiman Kertalangu, miwah Desa Padang Sambian Kaja. Anggaran proyek fisik tiga TPST ring Denpasar inucap antuk pagudipa Kementerian PUPR 195 miliar, miwah sane dados pemenang tender PT Adikarya antuk arga penawaran langkungan 80 miliar. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.